Ddoe es I allan I drio her ffotograffiaeth tirlun filogramau. Daeth y syniad yn wreiddiol o ffotograffydd o'r enw Oddbjørn Austervik, sy'n byw yn Norwy. Oedd ei fideo yn ddiddorol iawn, a benderfynais I drio'r her fy hun. Felly, wnes I adael y tŷ yn gynnar efo fy nghamera gorau, trybedd, pedometr ar fy ffôn ac, wrth gwrs, camera arall I ffilmio popeth. Wel, mae'n hanner awr wedi 6 yn y bore, a dwi'n gadael y tŷ I ddechrau'r her. Okay. Dyma'r pedometer. Rhaid I mi gwneud yn siŵr mae o'n dechrau efo dim camau. Dyna fo. Dyma rheolau os da chi eisiau trio'r her. Mi fydda i'n rhoi nhw yn y disgrifiad o dan y fideo hefyd. 1,000 o gamau o eich stepen drws, nid mwy na llai. Ar ôl 1,000 o gamau, cyd-osodwch y drybedd. Wedyn mae gennych chi 3 munud I saethu'r ffotograff. Fedrwch chi symud o gwmpas y drybedd mewn radiws o 1 metr. Dim ond 1 ffotograff. Reit, lle nesaf te? Does na ddim pwynt fynd i'r dre. Felly, dwi'n meddwl na I fynd I fyny'r bryn. Beth sy ar y pedometer. Right. Hanner can. Hanner mil yn barod. Right, wel, gobeithio mae gen I ddigon o gamau I gyrraedd y coedwig. I fyny'r grisia. Mae'r bryn yn serth iawn.
Wel, dwi'n trio cymryd camau mawr achos mae fy nghoesau yn llawer fyrach na'r coesau Thomas Heaton. Reit, i fyny, neu i lawr, i fyny dwi'n meddwl. Right. Checio'r pedometer unwaith eto. £884. Right, tipyn bach mwy. Ooh. Yeah. Ddim yn bell rwan. Cario ymlaen. Right, beth sy ar y pedometer? Ooh, right, 977. Right. Ooh. Dim ond. Right. Ryan. Yeah, falle dwi'n just edrych ac yn dod yn ôl. Yeah. Oh, yeah, right. Okay. Beth sy ar y... Ooh! Right. Right. Dwi'n cyd-osod. Ie, hwnna I cyd-osod y trybeth yma.
ac yn, ie. Right, rhaid i mi rhoi'r camera rhywle am rhywle. Ie, rhywle i lawr. Right. Right, 3 munud. 3 munud. Dwi'n dechrau'r timer. Second timer. Right. Well, dyna fo. Yeah, well, gawn ni weld.